asimkhotamela yenuya uyanaga ngoba yenaga yanaga uchawa Jesu naga minage umangingalali kubuthongo ngafiki yena uhlala yengithutuzela ngoba yena yanaga utshawo Jesu uyanaga kyamazi umangilahlekelwe izihlobo zami yena uhlale nami uMesiya ngoba yena angiyamazi uyanginaga Jesu naga noma-ke impilo nabathima ekuhambeni kwami yena uyamthwala uMesiya wami ngoba yena-ke angiyamazi uhamba nami yena uhamba nami uyanaga ngiyamazi-ke ngiyamazi uMesiya yena uya
siye ezulwini ekhaya likababa sizohamba siye ezulwini ekhaya likababa wahamba nathi wahamba nathi siyabonga wahamba nathi wahamba nathi siyabonga wahamba nathi wahamba nathi siyabonga siyabonga ngonyama Yesu siyabonga Jesu siyabonga ngonyama Yesu siyabonga Jesu siyabonga hamba nathi mkhululi wethu hamba nathi mkhululi wethu hamba nathi mkhululi wethu hamba nathi mkhululi wethu kululi wethu kululi wethu kululi wethu kululi wethu hamba nathi mkhululi wethu hamba nathi mkhululi wethu hamba nathi mkhululi wethu hamba nathi mkhululi wethu Amen. More
wa Sesotho Sermons and Programs o amoheleile hoseng hona hwa letsatsi ke la 25 kgwedi ke ya Phuptjane. Nna ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete ke nna ntseng a o kopanyetsa tsona hoseng hona, mme ke tshepa hore mmohi o hlohonolofetse ke mmino o bana ba Morena Modimo ba ntseng ba re fa ona hoseng hona. Nako ena ke nako e mona eo ke e ratang haholo, nako eo ke tla mema metswalle ya ka metswalle ya ka le hokae bana beso, ke nako e mona ya lona thaka tsaka, utleng ke lefe pina e mona ya lona e le ratang ke ena. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. Amen. Ke tshepa hore le se le dutse le ka pele ho di-screen tsa lona metswalle ya ka, hobane mme di eketseng tjokotsi ke eo o tlo le fa thuto ya lona e monate ya letsatsi lena. A ko ba fe yona mme. Nna le phetse jwang kajeno? Ke a tshepa hore ntate Modimo ntse a le bolokile le phetse hantle malapeng moo ka sabata sena se halelang. Jwale hona ke nako ya pale ya lona, le tle le dule fatshe le mamele hantle ka hloko. Moya wa ntate Modimo o halalelang o tlo lo thuse hore le utlwisise ditaba tsena tseo re tlo tla re bua ka tsona. Pale ya letsatsing la kajeno le etsetswa ke nna mme eketseng tjokotsi. Kala pale ya rona ha re rapeleng. Ntate Modimo wa rona ya halalelang, ra o leboha sena tlasa lehodimo letsatsing la kajeno ha o re file sebaka sena sa hore re tlo tla re etsa pale mme re utlwa ditaba tsa hao re le bana. Re kopa moya wa hao o halalelang o ke o be teng mahareng a rona, e le hore ditaba tsena tseo re tlo tla re bua ka tsona re di utlwisise, mme o tlo re thuse hore re tle re tsebe ho di fetisetsa ho ba bang. Re kopa tsohle re tshepile lebitso le matla la moloko wa rona Jesu Kriste. Amen. Ke a tshepa jwale re se re itukiseditse ho mamela pale ya rona. Pale ya rona ya letsatsing la kajeno e tswa ka hara Bibele e leng lentswe la ntate Modimo. Yona e nkuwe bukeng ya Genese kgaolong ya 25 temana ya 19 ho isa ha 34. Pale ya rona e re bolella ka bashanyana ba babedi ba mafahla. Na la ba tseba mafahla a hlanka ka Bibele na ke bomang? Okay, bona ke Esau le Jakobo. Esau le Jakobo ke bana ba ntate Isaka. Ntate moholo wa bona ke Abrahama, hobane Abrahama ke ntate wa mang? Ke ntate wa Isaka. Jwale pale ena ya re bolella hore bashanyana bana le ha ile mafahla ha kalokalo, Esau ke yena a hlaileng pele ho Jakobo. Jwale ha Esau a hlaile pele ho Jakobo, ke yena ngwana e moholo. Jwale ho latela meetlo ya bona, ngwana e moholo e ba mojalefa. Jwale Esau e ne e le mojalefa wa ntate Isaka. Se bolelang bakeng sa Esau, se bolela hore mohla ntate Isaka a shwamo, mohla a hlokahalang, Esau o tla fuwa maruo ohle a ntate wa hae. Hape ebile o tla fuwa tlhonolofatso tsohle tse ntate Modimo a neng a di tshepisitse ntate Abrahama. Jwale Bibele e a boela e a re bolella hore
bana ba le ha ene le mafahla ha kalokalo ba ne ba sena dithasello tse tshwanang e mong le mong o na rata ntho a e ratang kwana. Esau o ne e le setsumi o ne a matha naheng kwana a matha ka mora diphoofolo a di tsoma mme ntate wa hae Isaka o ne a mo rata haholo hobane jwale ha na ile kwana o tsoma o na tla le diphoofolo a tla le nama ebe o a ja le ntate wa hae. Ha ile Jakobo yena o ne a rata hore ebe o ntsa le hae mona pela ditente tsena tseo ba dulang ho tsona a sebeletsa teng ebile le modisana wa diphoofolo mono nako boholo o ne a iqeta a le pela mme wa hae Rebeka. Jwale mme wa hae yaba o mo rata haholo. Jwale bashanyana bana re a bolellwa hore he ba ile ba hola ha ba se ba le baholo. Ka tsatsi le leng Esau a fihla a tswa kwana matswa a tsoma teng o na ntse a rata ho tsoma le tsebe la sa ntse le moholo a fihla a tswa naheng kwana a tsa tsoma a fihla a kgathetse ya ga ha fihla a utlwa ho nkga dijo tse monate. Ngwana bo Jakobo a pheile sopho ya di-lentils. Yaba o kopa ngwana bo Jakobo hore ke kopa o mphe dijo ke je. Yaba Jakobo o bona hore okay ngwaneso o lapile ebile o tsietsing. Yaba o rera hore a nke monyetla ka bona boemo boo a ba re ho ngwana bo ke kopa hore o ntshepise hore ha ke o fa di-lentils tse tsaka wena o tla nrekisetsa boholo ba hao. Esau ka hore o na lapile hona ho yaba o re ho Jakobo ao ke sentse ke tlo itshwella boholo ke ya kae ka bona nna ntho e ke e batlang ke dijo hana jwale tjena ke je ha hona taba ke tla o fa boholo baka. Empa Jakobo a re ntisetse ha re etse kano tsatsing lona lena hore boholo bo ba hao e se le baka. Yaba Esau wa dumela ha bonolo fela hobane na utlwa tlala ka mpeng a batla dijo fela e se eng kapa eng. Yaba Jakobo o a mo fa he dijo a mo fa bohobe le di-lentils. Yaba Esau o a ja o a nwa a nto ikela. Jwale ha nako e ntse e tsamaya Bibele ya re bolella dikgaolong tse ding hore e fela Jakobo o qetelletse a entse ntho ngwe le ngwe ka kgonang ho etsa hore a qetelle a fuwe boholo ba ngwanabo a fumane ditlhonolofatso tsohle tseo tseo Esau a neng a lokela ho di fumana. Yaba Esau ha hlokomela boemo bona yaba ntho e mo utlwisang bohloko haholo alla ha bohloko a ba ya ho ntate wa hae Isaka a mo kopa hore na ebe boemo bo ka se fetolwe na tlhonolofatso di mpe di tle ho yena. Ile ga ha sheba hore ke rekisitse ka boholo ba ka ntho e kale e le go maruo a ntate ha ke sa tlotla ke a fumana ho hang e le hore le tlhonolofatso tsane tse tshepisitsweng ntate moholo Abrahama ha ke sa tlotla ke di fumana ho hang. Hape leloko lohle lena leso ha le sa tlotla le nhlompha ke le ngwana e moholo heso. Ke ntho e kgolo ha ka kang e ke faneng ka yona ka ntho e nyenyana fela ya di-lentils. A utlwile bohloko haholo alla fela o so sena thuso ntho se di etsaetse yaba o lahlehetswe ke tsona ntho tseno kaofela. Jwale Bibele ya re bolella hore Esau o hloile boholo ba hae. O ile a bohloya hobane ha ka ba botsotella o ile a fana ka bona fela ka ntho e nyenyana. Ntate Modimo o ne a mo file tlhonolofatso e kgolo o ne a mo file mpho e kgolo haholo empa ha ka ba bona molemo wa yona ha ka ba bona bohlokwa ba yona. O la inahana yena fela hore na o batlang ka nako eno yaba o fana ka ntho eno e kgolo ha kalokalo. Jwale he bana taba ena ke thuto ho rona e re rutang. Taba ena e re ruta hore le rona nna le wena le motho e mong le e mong ha re lokela ho bapala ho hang ka dintho tseo ntate Modimo a re fileng tsona. Ditlhonolofatso tsohle tse ntate Modimo a re fileng tsona, dimpho tsohle tseo ntate Modimo a re fileng tsona, e ka ba ditalenta, e ka ba eng kapa eng e ntate Modimo a re fileng yona hore re e sebedise, re skebe ra bapala ka yona. Ho sa tsotolle hore na o boemong bo o iphumanang o lapile kapa o kula kapa o le tsietsing ho hang re skebe ra bapala ka dimpho tseo ntate Modimo a re fileng tsona. E reng ke le jwetse
na le a tsewa hore le rona jwalo ka Esau re majalefa a lehodimo? Yes, ntate Modimo o re tshepisitse hore re tla ba majalefa le Kreste lehodimong la hae. Hona ho bolela hore dintho tsohle, maruo ohle a lehodimo, le tle le hopola hore na lehodimong ho na le dintho tse ntle hakakang, ho na le maruo a mangata hakakang. Ntate Modimo le tsebe o re tshepisitse ona maruo ano, o re tshepisitse hore re tla ba mmoho le yena lehodimong, a thabe le rona ka dinako tsohle. Mme ntho tse re tla tseba ho di fumana ha fela re ka ra tshepahalla ntate Modimo, ya ba re etsa dintho tsohle tseo yena e leng Modimo a batlang hore re di etse. A ke re a batla ho ba majalefa le Kreste. Jwale he bana, ha re beng bana ba itshwereng hantle, re be bana ba hlomphang batswadi malapeng moo, re be bana ba hlomphang matitjhere dikolong kwana, re rate bana ba bang, re bapale le bona hantle, re be re ba thuse, kore re thuse motho e mong le e mong, re sekebe ra etsisa Jakobo ya ba re qhekella ba bang ha re bona ba le tsietsing, empa re ba thuse, re sa lebella hore ba re fe letho. Hape re seke ra etsisa Esau ya re ha re khalla dintho tse ding tsa lefatshe tse batlang hore re etse dintho tse mpe ebe ra di etsa, empa re kampa ra di tlohella, ya ba re itshwarella ka ntate Modimo ka dinako tsohle, e le hore ka letsatsi le leng le rona re tle re dule ka thabo e kgolo lehodimong la ntate Modimo, re na le yena mmoho le Kreste lehodimong. Bana, pale ya rona e fella mona, mme ke a tshepa hore re ithutile ntho tse kgolo. Ha re tsamayeng he go bolella ba bang ka ditaba tsena, re be re ba kgalemele le bona ha re bona ba etsa dintho tse kang di tla etsa hore ba lahlelwe ke boholo ba bona. Ntate Modimo a le boloke hantle sabateng sena. Re tla kwala ditaba tsa rona ka thapelo. Ntate Modimo wa rona ya halalelang, ga o leboha senatla sa lehodimo ka pale ena e monate eo re fumaneng tsatsing lena, mme ra leboha ka thuto ena. O tlo go thuse Morena Modimo hore re tle re itshwarelle ka wena, re be bana ba itshwereng hantle, re be bana ba hlomphang, re be bana ba o ratang haholo, re etse dintho tsohle tseo wena o le ntate Modimo o batlang re di etse. Re ba le dibebele tsa rona, re tle re tsebe hore na wena o batla re etseng, mme o re thuse hore moya o halalelang o tsamaye le rona hohle moo re leng teng, e ka ba malapeng, dikolong le hohle moo re bapalang le bana ba bang. O re etse hantle hore bana ba bang ba tle ba o tsebe ka rona. Re kopa tsena tsohle re tshepile lebitso le matla la mmoloki wa rona Jesu Kriste, amen. Bana, ho lokile he, e ba le sabata se monate ho fihlela sabata se tlang, amen. Mme di eketseng re a leboha motswadi wa rona ka thuto ye monate eo o re fileng yona ya bana. Mohi e motle, ha re le mona mothating ona, re fihlile pheletsong ya karolo ena ya pele ya mmino le thuto ya bana. In about 3 minutes baholo ba tla be ba kena ka mane le moruti wa rona, jwale re kena karolong ya bobedi. Seke wa ya hole, hopola hore video ena ya fela, then that one e tla qala in just about 3 minutes ho fihlela nako e tlang ha re teana nna le wena mohi e motle. Ke re Morena Modimo a dule a ntse a o hlonolofaditse.